Assalamualaikum guys, aku sekarang lagi ada di Adi Sucipto. Terlambat, aku udah boarding, tapi udah masih bisa. Aku take off. Sorry mbak. Aku lagi di Adi Sucipto mau ke Jakarta. Aku udah sebenarnya pesawatku udah boarding, tapi nggak apa-apa, masih bisa ditunggu. Itu dia pesawatku. Untung masih bisa. Lumayan jauh lagi jalannya. Udah cerah banget hari ini, tapi agak mendung. Orang pada numpuk banyak. Nah ya, pokoknya aku berangkat dulu di Jakarta. There's my airplane. Oke, pulang lagi. Nah nih guys, aku udah sampai, udah masuk ke dalam. Sekarang aku udah sampai di Hotel Crown Plaza Jakarta. We want to attend for the recognition Kayani official di lantai 3 acaranya. Jadi ini adalah hari dimana adalah pemberian penghargaan kepada para mitra-mitra Kayani yang sudah mencapai peringkat di dalam penjualannya. Bismillah. Yang satu lagi Oh ya. Ayo udah makin. Bu, ini sebenarnya kami sangat bahagia sekali. Sambutan dari saya tidak bisa banyak lagi yang bisa saya ucapkan. Hanya terima kasih kepada PT Kayani Indonesia